All rise, Mr. Speaker. Bon, nou ava kontinyen nou travay. E prosennman lo mon lalis mon annan Onorab Ferrari. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon a esey fer li en pe rapidman. Minis, CEO enn de fwa in mansyonn reclamation, konblaz. Mon ti a kontan konnen ki Polisi IEA lo lekel ki ganny drwa fer konblaz, ki mannyer i pase sa? Akoz mon konn plizyer dimoun ki'n eksprim lentere pour zot kree oubyen pour zot met an valer serten bout later ki en pe sa, me selman zot, zot pa pe ganny permisyon. Me selman ou war i annan serten lezot dimoun zot, zot ganny drwa, ou war zot pe fer, pe azout en bout avek zot kot zot ete. Konmsi i paret en pe dezord e dan sa sityasyon kot i mank later, ti ava probableman en posibilite pour gete si extending detrwa bout i pa ava permet annan en pe kare later pour bann dimoun ki dezespereman pe esper sa later. Dezyenm kestyon, e la mon bezwen revin lo kestyon ki Onorab John Hoareau in leve pli boner, ki mwan osi parey li mon pa kontan sa repons ki CEO in donnen lo land allocation policy e by extension lo ki en dimoun ki'n ganny kare later i ganny drwa fer avek son later, si i ganny drwa pas avek en lot dimoun. Sa CEO, mwan mon santi poudir konman en CEO, apard ou rol to manage properly e devlop sa bann estate anba ou responsabilite, ou annan osi en drwa, en devwar. Ou annan osi en devwar pour uphold en prensip lazistis ek fairness pour pa permet ki later endistriyel i ganny servi, i ganny abize, i ganny servi pour spekilasyon oubyen pour en lot keksoz. Mwan mon santi poudir sa i ou responsabilite e se pour sa ki mon ti a kontan konnen si ou kapab dir nou si i annan en bout later ki ou'n repran avek en dimoun ki'n sey transfer oubyen ki'n transfer ilegalman. E si ou'n anpes enn de sa bann keksoz, nou anvi konnen si ou'n repran enn de bout later ki klerman i en labi sa bann later. Akoz nou, nou rol nou, se pour nou fer sir ki mazorite Seselwa, pti, mwayen, gro, i ganny en plas pour li kapab travay. E nou pa pe aksepte, e nou konnen, mon pa la pour mwan nonm bann non, me nou'n vwar ki mannyer, e kekfwa ti ava enteresan pour Lasanble si ou donn nou en lalis, ki mannyer nou pou vwar lo la, serten endividi, serten konpannyen, zot annan plizyer bout later, zot in kas kas sa par pti bout, laba i pe fer warehouse, laba i pe fer hardware, la lot i pe fer sa, la i pe fer supermarket, la lot. I annan bann keksoz koumsa. E i pa ti devret, that was not the aim of the exercise. So, mon ti a kontan konnen, CEO, ler ou reponn sa, si ou dir ou napa ase staff, mwan mon ti a kontan ki Minister Finans i donn ou de staff. Enn en surveyor. Ou bezwen en surveyor, akoz ou annan kantite later anba ou responsabilite, e ou bezwen konnen egzakteman kote sa bann later i ete, ki grander i ete, ki sa. So en surveyor, pour mwan, Vis Prezidan, i absoliman esansyel. E dezyenmman, en Bidze pour ou kapab pey en avoka. Pour ou kapab retain en avoka. Mon pe dir sa akoz biro Attorney General is overwhelmed. It's overwhelmed e mon pa pe blanm li, mon pa pe blanm personn, i pou pran en ta letan e nou napa letan pour espere. Sa dimoun ki pe fer en pti biznes ki pe espere depi 4, 5 an, i napa letan pour li espere. So, enough to get the services of a lawyer, i enportan. Apre ler ou terminen, zis dir nou, eski ou annan keksoz pour fer avek Ile du Port? Akoz la i en lot latet fermal ankor laba, e kekfwa ou ava dir nou lekel ki pe okip sa, pour nou take it up anba en lot sa. So, sa se mon pozisyon. Mersi Onorab. CEO? Onorab, met ou mic off. CEO? Mersi Mr Chair, mersi Onorab pour ou bann kestyon e obzervasyon. E premyerman, mersi bokou pour sa sipor pour en surveyor ki nou byen bezwen, sa vreman. Apre pour en retainership pour en lawyer, sa osi nou byen, byen kontan, mersi bokou pour sa sipor. OK, konsernan policy pour reklamasyon, OK, ki nou pe fer, sa policy in ganny aprouve pour ki dimoun ki napa later i a kapab soumet, ler nou met expression of interest deor, soumet zot tender pour sa bout later, ki zot pe al fer. Nou pou met sa larzer ki zot sipoze pe al konble, tousala dapre plan ki'n fini ganny defini par MHILT. OK, e sa ki nou pou fer, apre pou annan sa komite ki pou teknikal, ki pou get proze. OK, akoz dan lepase, later in ganny donnen, dimoun i dir zot pe al fer sa, selman pa vreman i annan en proze, napa okenn soz, zot in gannyen, zot pa'n devlope, oubyen zot in devlope, zot pa'n servi, i annan en ta issues ki nou pa anvi war ankor dan sa bann nouvo keksoz ki nou pe al fer dapre bann individual reclamation. OK, savedir sa i pou vin pour bann dimoun ki pa deza annan later. Sa i normal akoz dimoun ki deza annan, zot pe zwir sa later, be i annan bann osi, sa i bring mwan lo dezyenm pwen, spekilasyon. OK? Nou'n deza donn later dimoun, e vre, dimoun in ale, zot in al vann, OK? Spekile, zot in ganny en ta larzan lo later subsidized gouvernman, OK? E nou, IEA, OK, nou pe fer sir ki nou pe sey get sa. Deza nou'n aret detrwa. Akoz dimoun i fer sa dan fason transfer of shares. OK, zot vini ek en ta pake zistwar, zot pe al transfer, zot pe al kree en konpani, and under the Companies Act, mon krwar zot annan drwa transfer zot shares. Selman nou, nou pe gete, nou pe fer sir ki okenn dimoun ki transfer, ki demann transfer of shares, ki sa dimoun i reste the majority shareholder for the lifetime of that lease agreement. OK, sa ki nou'n deside dan board pour kapab fer, pour fer sir ki napa sa spekilasyon. Vre, i annan en de dimoun, ler zot ganny bout later, zot bezwen en partner pour asiste zot. Selman nou, nou anvi donn later kot dimoun i annan kapab prouve upfront kote zot pou ganny zot finansman. OK, akoz pour nou kapab evit sa roundabout way pour vann sa later. E pour sa menm sa rezon, i annan dimoun ki i annan de, trwa, kat bout. I vre i annan lo bann later endistriyel, akoz in ganny fer sa. Be nou, la mentnan, OK, sirtou mon pe fer sir ki mon anmenn bann ka kot board, OK, e nou pran bann aksyon neseser. Akoz nou annan bokou, en moman. Wi, zot pa devret pe vann shares akoz lease in fini dir okenn transfer or sale, I mean, shares has to be given by the approval of the IEA. OK, which is en pe an konfli ek the Companies Act. Selman nou, nou konnen en ta dimoun pe fer sa, zot pe fer krwar zot majority shareholder, but at the end of the day, zot pa majority shareholder. E nou, nou pe fer sir, e nou ale, nou diskit sa dan board, e pour evit sa. Akoz it's unfair lo bann dimoun ki pe espere depi lontan, zot pa ankor ganny bout later. So sa, mon pe asir ou, nou pe fer tou sa ki nou kapab pour evite ki sa i kontinyen. Akoz pa, as long as ki mwan mon la, i pa pe arive. OK? Permit, wi, e dimoun ler zot ganny zot later, i pour en use spesifik dapre sa landrwa ki zot gannyen. OK? E si zot pa pe fer sa, OK, and ler zot vini pour an inclusion of use or a change of use to be included to the permisyon. Si i relasyonnen ek sa ki zot pe fer, akoz it's business, e business pe grandi, nou konsidere, OK? Selman, if it's a total change, e pa sipoze dan sa landrwa, nou dir non. OK? Me i annan dimoun ki deza zot in fer, OK? E nou, nou pe fer, nou, dan nou resers la ki nou pe fer, ki nou, mon fini dir pli boner ki nou pe reget nou master list, La kot nou pou tyonbo en ta keksoz ki'n ganny mal fer. So we have to do this exercise pour sa master list pour konnen lekel i nou later, eski zot annan en lease, si zot napa en lease, si zot pe pey zot rent, tou sa nou bezwen, i pou ganny kaptire par sa master list. Pardon me? E si zot in vann osi, akoz kekfwa i annan ki'n vann san permisyon. But without the staff, without the legal powers, nou pa kapab vreman fer nanryen. E sa, that's why our surveyor e our lawyer i kle. Mersi, mon krwar mon reponn tou kestyon Onorab. Mersi bokou. Mersi CEO. Onorab Ferrari. Mr Speaker, mon ti a kontan ki CEO oubyen Vis Prezidan li menm i reasir sa Lasanble lo sa pwen ki Onorab Afif in fer. Nou, nou anvi vwar dimoun antre dan biznes, dan lanplwa prodiktif, dan lanplwa ki prodiktif. E se pour sa ki mon siport sa pwen ki dir ki lenvestisman i bezwen al anver kreasyon larises, plito ki al anver maintaining en sistenm. Ebyen lasante i neseser, ledikasyon i neseser, me selman nou bezwen, mon pa konnen si Vis Prezidan i annan sa dan son biro, me dan biro enn de son bann predeseser ti annan. Si en dimoun i lafen, ou pa bezwen donn li en pwason, donn li en laliny ek en lanmson, i ava ale, i ava al travay, i ava kapab sonny son fanmir. Me selman mon pa konnen kot nou'n al mal. Kot nou'n al mal? Plito ki met en pe larzan dan laliny ek lanmson, nou pe met larzan dan pwason. Ben annou met en pe plis dan lanmson e dan laliny. Vis Prezidan, kekfwa nou'n al mal en pe letan, be la nou ava drese, nou ava dres sa board, konman dir Msye Molle, e nou ava gete ki mannyer nou kapab kree en pe plis larises e donn sakenn sa bann Seselwa. E i annan zot ki anvi debourye, ki anvi al fer en pti keksoz. En kantite zot. La nou'n tande, sepa konbyen santenn i annan zot. So annou bouz en pe nou regar ver sa laspe nou Bidze, silvouple. Mersi. Mersi Onorab. Ou le fer komanter CEO oubyen non? Point taken, dakor. Onorab Sebastien Pillay. Mersi Mr Chair. Mr Chair, eski CEO IEA i kapab dir nou avek sa 11 milyon ki ou'n gannyen la, ki bann conceptualization of proze ki ou pe fer deza la, pour ki ou kapab konmans depans sa 11 milyon, e pour nou vwar en pti pe proaktivite lo lapar IEA ki serten keksoz pe bouze? Eski i annan bann travay ki zot in fer preliminer, par egzanp bann desen eksetera, bann keksoz koumsa? Eski i annan keksoz ki zot in fer? Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair, Onorab pour kestyon. Tou keksoz in pare, nou'n fer, ok, e sa ki nou annan i reste la, selman i pa pou ase pour nou konplete sa ki nou'n fini antreprann, bann proze ki nou'n antreprann. Tou keksoz in an plas parey mon'n dir ou pour Zone 20, zone Construction and Marine Industrial Park, pour Zil Eve, ok? Si keksoz ti'n demare dapre nou ti anvi, sa larzan ti'n fini e nou ti pe al demann zot, be nou ti pou al demann ankor. Ok, be pour le moman, this is where we're at, e sa ki nou annan. Selman tou keksoz i an plas. Thank you. Mersi CEO. Onorab Pillay. Mersi Mr Chair. Mr Chair, baze lo mon resers ki mon'n fer, IEA ou annan en proze ki kot Tender Board currently, e sa i en appeal. E ou napa lezot proze ki'n ganny submitted for tenders. So ki mon ti a kontan demann ou se, what is the time frame ki ou pou servi pou konmans submit, koriz mwan si mon mal, that is the information ki mon'n sey kapab sey gather. Eski ou annan lentansyon submit bann proze for tenders? Akoz sa ki mwan mon pe enkyet Mr Chair, se ki nou deza annan 11 million la ki dan en account ki pa'n ganny servi. We need to know the time frame sa 11 milyon i ganny servi, si nou pou met ankor larzan adisyonnel. Mon konpran byen largiman ki nou bezwen met ankor larzan. Me selman nou bezwen konpran osi ki nou annan en ceiling kot i konsern capital expenditure. Si nou pran 120 milyon dan capital expenditure dan sa ceiling nou anvoy lo IEA, i pou 120 milyon ki nou pa pou kapab mete dan bann lezot proze, swa kominoter, swa lezot area. E mon subscribe to sa largiman donn en laliny pou en dimoun lapes. Me nou bezwen osi fer sir sa dimoun i annan en bato pou al lapes ladan, i annan bann lezot eleman ki vin avek. So annou kapab asire ki nou pe kree en veikil pou ki nou pa desot sa capital expenditure budget ki nou, sa ceiling ki nou devret annan dan nou capital expenditure. Akoz otherwise it means ki 100 milyon nou pa pou kapab met dan lakaz. Nou bezwen met dan lenfrastriktir. Mon konpran sa largiman ki nou bezwen met larzan laba. So kwa ki nou kapab fer, e konbyen proze ki'n al tender, e within sa process ki nou'n ganny dir ki zot pe ganny serten lotonomi, si zot kapab annan en lapros ki nou a kapab vwar serten proaktivite happening during the year ki pe vini, e la nou ava annan plis lankourazman pou rod ankor larzan pou met dan sa bann proze. Mersi Mr Chairman. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair. Parey mon'n fini dir pli boner bomaten, nou annan bann proze ki ongoing. Sa i Ile Eve, bulk infrastructure, okay? Sa construction of Marine Industrial Park, okay? Sa i kot Planning, okay? De ki vini, nou pe al met lo tender, okay? And when you put on tender, okay, ler dimoun i gannyen, ou bezwen pey en poursantaz davans ki apepre 15% sa sonm total, okay? Si nou napa sa larzan, nou pa pe kapab donn en tender out, okay? Apre, nou annan nou zone Providence Industrial, apre nou annan sa en nouvo la, UCPS Morin, ki fek konble la, which we're going to have to look at next year. Swa nou pou esper zour nou vin autonomous pou kapab gannyen, which is going to be further delay pou tir sa problenm ki annan dan distrik ek bann garaz, ek bann mekanisyen, auto, marine dan distrik. So nou pou bezwen. So omwen pou bann proze ki irzan la, okay, ki pa dan nou kontrol la, akoz bann ki kot Planning, nou pe espere, de ki sorti, nou met lo tender. Okay, de ki annan en design pou UCPS Morin, nou met kot Planning, nou met lo tender. Okay, e tou sa, nou ekspekte pe arive in the first quarter of 2020. Selman, sa i depan si nou annan sa bidze. Ok? So sa, nou annan en ceiling, vre, ok, parey mon'n dir, nou konpran Minister Finans napa, i bezwen get tou bann priyorite pei. Ok? Selman sa ceiling ki nou gannyen, ok, en deler, nou ganny en ceiling ki pa'n ganny konsilte ek nou. Ok? And that i anmar nou lanmen, because nou, nou konnen ki pe ongoing and when we're going to spend that money. Me si nou ganny 5,000 isi, 2,000 laba, 3,000 laba, apre nou pa kapab, nou pa'n kapab dan lepase, now nou bann keksoz i demare, keksoz i ongoing, zot pe bouze, we need to have that support. Mon krwar mon'n reponn ou kestyon. Autonomy, ok? Mwan mon war, ok, 2020 pou lannen ki nou pe travay lo met tou keksoz an plas pou ki, fodespere 21, 2021, nou pa pe al kot gouvernman pou demann en bidze. Kekfwa zis pou en pti sonm, parey Seychelles i vini, nou osi kekfwa nou a vini. Selman nou bezwen fer preparasyon an 2020 pou sa arive. I pa arive dan 6 mwan, ni 3 mwan. Ok, i difisil, ok, selman, kekfwa, mon pa konnen. Mon krwar mon'n reponn ou kestyon, Onorab. Thank you. Mersi. Mersi, CEO. Onorab Ramkalawan. Mersi bokou, Mr Chairman. Mon pe sey download en dokiman an relasyon avek IEA. Mon salye ou konman Mr Speaker e Vis Prezidan, delegasyon, tou bann MNA e tou dimoun ki pe alekout, spesyalman bann osi ki dan galeri. Mr Chairman, mwan mon annan enn de kestyon e an menm tan enn de klarifikasyon ki mon pe rode. Mon ensiste lo sa pwen ki'n ganny fer resorti e mon bezwen dir ki mon pa dakor avek pwennvi Minister Finans. E mon dir sa akoz IEA i enn sa bann lorganizasyon ki nou lo FPAC nou'n swiv zot pre, nou'n travay avek zot. Lannen pase nou ti freeze en bout zot Bidze. E mon konnen poudir Mrs Athanasius pa ti tro kontan letan i ti sorti Lasanble. Mon konn li byen, mon ti vwar son figir, i pa ti happy. E mon kontan ki ozordi pou dir ki atraver sa freezing of the budget, nou'n vwar bokou amelyorasyon. E mon zwenn Onorab Afif pou felisit IEA pou sa zefor ekstraordiner ki zot in fer. Felisitasyon Mrs Athanasius avek ou lekip. E ki nou'n vwar Mr Speaker, Mr Chairman, ou ava rapel ki nou ti sispann 2.5 milyon an Desanm 2008. E nou ti dir sa sonm i ava ganny released a kondisyon ki zot kolekte. E sa ki nou ti vwar, e atraver travay ki zot ti fer, zot ti ale, zot ti vwar ki finalman ti annan anviron en sonm 13 milyon Roupi pa ti an dezord. Zot ti'n osi ranmas 7.7 milyon lo bann sonm ki zot ti devret ranmase, lo en total 7.9 milyon pou 2019, ki ti ekstra, ti byen, e ki zot ti'n fer sa zefor. Alor letan nou konman Lasanble nou enterakte e nou vwar sa kalite travay dir, nou bezwen give credit kot credit i due. E se la kot mon pa dakor avek prensip Minister Finans, e mon pou ensiste ki Minister Finans i sanz son prensip. Wi, zot pe anmas sa bann rent, me tou sa ki zot anmase, parey in ganny dir, i pa al dan zot pos. I ganny ranmase, apre i al dan Consolidated Fund. Taxes i al dan Consolidated Fund. Be mwan mon pe demande akoz ki, ok, CEO in demann 120 milyon pou li kapab fer tou son travay. Of course, nou tou nou bezwen ambitious. 120 milyon i kapab sa ki zot bezwen, me i kapab ganny trouve konman over ambitious. Me selman omwen, pa kapab met en 15 milyon, pa kapab met en 20 milyon, pou zot kapab fer keksoz afen ki Seselwa i a kapab ganny en kare later pou li kapab bouze, bann later ki Onorab Adelaide in dir i annan Baie Lazare, lot, tou bann diferan landrwa zot in nonmen dan zot distrik. Be si nou pa kas dizef, nou pa pou kapab fer lonmnet. E parski Mr Chairman, letan dan sa Bidze, letan nou pe regarde, parfwa zis nou vwar bann gro sonm, Air Seychelles 85 milyon. Pa konnen kot pou sorti, zis donnen. Lot i demann sepa konbyen, zis donnen. Be eski nou pou zis donn larzan bann ki gro? Nou pa pou donn larzan bann ki pou ed nou Seselwa pou zot kapab debrouye? Mon sa i en pwen ki mon met for, e la i la sa rapor ki nou ti prezante, ki Lasanble ti aprouve. Mr Speaker, nou'n ganny dir la ki i annan serten dimoun ki annan trwa, kat bout e manke bann bout ki pa ankor devlope. Mwan mon pe demande, eski Gouvernman pa kapab fer en odit, e mon konnen ki pou dir IEA in konmanse, be li IEA li ptipti li, IEA i anba presyon kot MHILT. Letan i demann soz later laba, fodre i depann lo sa Minister ki tou dimoun i dir i en latet fermal pou li kapab bouze. Alor, eski Gouvernman pa kapab donn sa commitment pou ed IEA pou fer sa lodit ki zot in deza konmanse, pou ki bann later ki dimoun pa'n swiv kondisyon zot lease, tou sa bann later Zot in montre nou, Gouvernman, sa Minister laba ki mannyer later lo obor STC, ki mannyer sa ki pa ti'n devlope in repran, apre in donnen lot ensidswit. Be pran tou sa bann later ki bann dimoun pe speculate, repran, met en embargo, anpese ki zot ganny transfer, anpese ki zot kapab ganny vann, retourn li dan pool e donn bann Seselwa ki zot proze in pare e ki kapab debrouye. Koumsa nou ava kapab bouze. E mwan mon ensiste ki tou sa bann dimoun ki lo spekilasyon, ki pa'n devlop zot later dapre zot lease, Gouvernman i pran en desizyon legal parski sa i pa pe al boul li, sa i deza dan zot kontra. I deza dan zot lease. Be repran tousala, repartaz sa bann later e larg lanmen Seselwa. Mon annan en zanmi Biti Hoareau, nou tou nou konn li byen dan lapes. Sa boug i ankor pe rod en morso later 500 met kare pour li kapab met en lizin. In fini fer tou demars. Be i pa pe gannyen, akoz i pa pe gannyen? Se parski i annan dimoun ki pe speculate pour li kapab. E finalman Mr Chairman, nou demande ki sa bann, si nou kapab koup sa zafer speculation, repran. Nou ava kapab fer redistribisyon, me antretan, anpese ki okenn sa bann later i kapab ganny transfer, spesyalman parski sa bann ki annan gro larzan, se zot ki aste plis. Alors ki enn fwa pour tou, nou met en lafen avek sa e nou koz lo fairness. Fairness i devret nou baz lo ki nou travay, parski sa enn ki gro ozordi, yer i ti pti. Be annou les en lot ki pti ozordi vin gro pour demen. Mersi bokou Mr Chairman. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair. Mon tann byen sa ki Onorab Ramkalawan in dir e mon toutafe dakor, ok, nou bezwen regete, nou bezwen lasistans pour fer sa audit e nou bezwen kapab pran bann mezir dapre Lalwa, nou bezwen pli sever lo bann dimoun ki pe speculate, parey mon'n dir nou pe fer tou ek bann means ki nou annan konmela pour kapab aret sa. Selman si nou ganny led, mon krwar travay ava pli vit e nou kapab apre redistribute sa bann later. Bann dimoun ki pe espere akoz i annan dimoun 20, 15 an parey mon'n dir pli boner, i ankor pe espere. Ok, e i annan bann later ki pa ankor devlope, ki nou kapab reget ladan. Ok, mersi bokou. Mersi CEO. Vis Prezidan oubyen PS, Vis Prezidan? Mersi Mr Chairman. Mr Chairman, pour fer komanter lo sa ki Onorab Lopozisyon in dir, i annan en travay ki lodit in komanse par IEA. E mon ti a kontan, nou ti pe diskite la ansanm avek PS, ki nou enplik lezot lazans dan Gouvernman, Biro Oditer Zeneral e petet lezot ki enplike pour kapab ranforsi sa zefor pour nou kapab fini sa travay pli vit ki posib, pour ki enn nou kapab koup sa spekilasyon e permet dimoun ki pe esper en resours ki vreman an demann kapab osi benefisye e fer marse lendistri e lekonomi an zeneral. Mersi Mr Chairman. Mersi Vis Prezidan. Ok, Onorab Simon Gill. Bonzour Mr Speaker. Mersi bokou Mr Speaker. VP avek panel, Manm Onorab e manm piblik. Mr Speaker, annan detrwa pwen mon ti ava voudre soumet. Mon krwar kestyon later dan Providence e nou annan later dan lezot parti nou teritwar ki in osi konble e in size diskisyon dan nou Lasanble. I annan en keksoz ki mon krwar nou bezwen veye. E sa keksoz se lekel dimoun ki ganny ankor later dan Providence ler in ariv ler pou distribye later? Nou target ozordi se bann dimoun ki napa, ki oule etabli zot biznes, bann debitan si mon kapab servi sa term. Zot oule en lespas pou zot kapab met zot striktir lo la e fer zot biznes. I annan en gran deba dan sa Lasanble toultan i pase e bann politisyen i fer en kantite diskisyon lo la, sa zafer tendering. Nou bezwen fer atansyon ler nou koz fairness dan tendering process. Nou pa kapab kontinyen les tender ouver pou tou sa ki oule rantre i antre, anmenmtan ou pe dir ou pe target bann pti e mwayenn antreprener ki oule debite dan zot biznes e ki pa ankor kapab ganny en lespas pou zot debite oubyen pou zot etabli zot. Byensir nou pou ganny kritike ankor. Nou pou dir ek nou pa ek nou. Me nou bezwen asire ki sa eleman fairness i ganny byen met an aplikasyon e ki nou target group i ganny vreman get ladan. I annan en kantite bann pti antreprener partou dan bann distrik ki pe rod en lespas. E sa tender i bezwen focus atraver zot group. Pa ouver sa tender silvouple. Pa ouver li. Restrikte li silvouple. Akoz sansan ki pou arive, nou pou anmas menm sityasyon avek bann tendering process LWMA ki'n deza vin size diskisyon e kontrovers dan sa Lasanble. Mon krwar i fer trwazyenm lannen konsekitif mon pe koz lo sa size. Now, lo sanmenm sa baz, i enportan ki lafason ki mannyer Gouvernman i vwar sa group dimoun ki pe debite dan zot biznes. Ki mannyer inisyalman Gouvernman i kapab rantre e chip in sonm larzan ki rezonnab pou kapab kree sa baz or sa lenfrastriktir neseser pou permet sa bann dimoun kapab bouze e take off dan zot bann landrwa ki zot ava ganny allocate byensir. Now sa i en fason. Dezyenm fason, se ki si i annan posibilite ki sa bann dimoun ansanm, dizon si ou annan ou 50 kare later, si sa 50 pti antreprener ou mwayenn antreprener i zwenn ansanm, zot kapab pool zot resours ansanm. Napa nanryen ki anpes zot pool resours ansanm e fer serten kontribisyon upfront pou ki i ed Gouvernman osi dan sa sans pou kapab ganny en pe resours pou fer sa bann devlopman lenfrastriktir. Sa osi i kapab ganny fer. Nou pa kapab dir i pa kapab ganny fer akoz mon konnen i kapab ganny fer. Nou engage zot e nou fer zot vin en partner dan sa prosesis kreasyon lenfrastriktir pou ki evantyelman zot bouze. Lot eleman ki enportan, Gouvernman i kapab rantre touzour an partenarya avek sa group bann pti e mwayenn antreprener pou annan lenportasyon bann prefabricated warehouse or industrial building, pour ki finalman sakenn i chip in dapre son mwayen e Gouvernman i ganny ankor resours pour kapab enport sa bann lenfrastriktir deza e kapab kree sa bann lespas pour ki zot rantre ladan. Byensir atraver en kontra, atraver lagreman. Labank i antre, sa bann antreprener i antre e Gouvernman i antre. Ou annan en package finansman triparti. Ok? Ou pe koz lo sa tranzisyon pour ou kapab ganny sa lotonomi, ou annan ou en seri propriyete anba ou ziridiksyon, mon vwar li koumsa, napa nanryen ki anpes ou servi bann reveni ki ou pou anmase toulezan, toulemwan, or toulemwan for that matter, servi li konman en kolateral pour raise sifizaman fon pour ede pour finans serten sa bann devlopman ki ou anvi fer dan sa bann diferan lokalite. Mon vwar sa i posib, i ganny fer dan plizyer ziridiksyon, mon konnen, akoz Sesel nou pa kapab fer li? Nou kapab fer li. Me nou bezwen asize, fer sa bann dimoun rantre e met zot ansanm, annou bouze. Lot keksoz, dernyen pwen Mr Speaker, ki mon krwar i osi enportan. Nou'n koz spekilasyon, nou'n koz dimoun in ganny son kare in pran in vann. I annan en lot eleman. Sa lot eleman se litilite ki sa bann fasilite ler i ganny kree laba dan Providence, son litilite. Si mon pou pli konkret, par egzanp, eski ou kapab fer en barber shop dan Providence? Eski ou kapab fer en restoran dan Providence? Eski ou kapab fer lezot aktivite biznes dan Providence? Kwa ki defini e kwa ki sak sa bann nouvo dimoun ki pe kree sa bann fasilite zot bezwen tenir kont? Dan lafason mannyer mon'n vwar bann dokiman, mon'n etidye sa bann dokiman, mon vwar i annan en pti derapaz avek konsep orizinal, avek sa ki egziste ozordi dan Providence. Me madanm, atraver ou Mr Speaker, Mr Chair, ou pa kapab si ou donn en permisyon pour met en barber shop, epi de trwa zistans ou pa donn menm lot dimoun fer en barber shop dan son fasilite ki i kree. Ou pa kapab annan en pwa, de mezir. I pa akseptab sa. Nou bezwen fer sir ki si nou donn permisyon enn pour fer en aktivite, lot la menm la dan walking distance, i bezwen li osi ganny permisyon pour li fer sa menm kalite aktivite si ou'n donn permisyon en lot. Byensir, tout an respektan bann rekizit. Me ou bezwen annan en bann rekizit kler ki tou sa bann partner ki anba ou ziridiksyon ou pe travay avek, i kler lo kwa ki nou kapab fer, lo kwa ki nou pa kapab fer, lo kwa ki nou kapab mete e lo kwa ki nou pa kapab mete. Ou pa kapab, ankor enn fwa mon pe dir, annan en pwa, de mezir pour tou bann biznesmenn ki laba anler dan Providence. I bezwen annan en tretman egal dan lafason ki mannyer nou handle e deal avek sa bann biznesmenn e bann biznesmenn to be ler zot antre dan Providence. Bon, vwala mon soumisyon, Mr Speaker. Mersi bokou pour donn mwan sa loportinite. Mersi Onorab Gill. CEO. Mersi Mr Chair. Ok, zafer sa en pwa, de mezir. Ok. Nou bezwen konnen, ok, premyerman, pe koz lo barber shop, e nou bezwen konnen dan okenn landrwa endistriyel, i bezwen annan bann support services pour bann dimoun ki travay dan sa zone. Partou dan lemonn ou ale, i annan support services. Barber i support services. Swa en dimoun i bezwen al all the way in town, ler i fini 1 erdtan dan trafik kot Providence pour sorti pour fer sa, money is lost, time is lost. Ok, sa en keksoz. Osi nou bezwen annan support services, there's hairdresser, barber, restaurant, people have to eat. I annan take away, akfer parey restoran osi, e ler ou bezwen annan en meeting, pa kapab al anvil pou al en meeting, ok? Ou fer en meeting, apre ou pran en manze la menm. We only have pour le moman zis enn, akfer par de in each zone. I enportan nou annan keksoz koumsa pou support the population ki travay dan sa bann zone endistriyel. These are support services. Selman bann keksoz komersyal and whatever, ok, nou pa kapab osi annan an oversaturation of barber shops. Dan tou kwen Providence ou annan en barber shop. Ok, sanmenm sa nou IEA, nou pe fer en zoning ki pou vin the commercial area, ki annan sa bann barber, whatever, whatever, ok? And then lezot landrwa i vin specific industrial manufacturing, ok? Nou bezwen annan sa. Deza, nou'n inherit, depi ki mon'n la, the High Street, mon apel sa the High Street, is the main Providence. Kot i annan lenz, i annan tou kalite, en lepok ti annan lenzery osi, ok, dan industrial estate. Ki mannyer ou kapab fer sa? So now, nou inherit sa, nou pe fer en zoning ki pou al atraver nou board, pou ganny aprouve, ok, pou i a vin the commercial and support services zone for the industrial estate. Nou pou bezwen osi annan en fasilite Zone 20. Zone 20 laba, ok, pour le moman, zot napa ni en take away, zot napa ni en nanryen, ok, pour zot bann support services. Lapos, labank, en pti ATM. So bezwen vin all the way pour Providence, oubyen al airport pour ganny sa bann fasilite. We have to be thinking dan lefitir. Pa sa ki'n arive dan lepase, it was done, ok, la nou pe al devlop, e sa en manda IEA, devlop, e ler ou devlop en landrwa endistriyel, ou bezwen annan son support services. Byensir, ok, i pou dan sa bann landrwa dezinyen. I pa tou dimoun pou kapab fer barber shop partou kot zot pou bezwen annan. Ok, and also sa ki nou pe gete is the primary use ki sa dimoun in gannyen pour son propriyete ki'n ganny lwe, ok? What is the primary use? Si sa nou pe get for la, zot bezwen majority of the activity is the primary use. Apre zot ava get sa bann lezot ki zot pou lwe ek dimoun, barber shop, pti keksoz koumsa, pour ki kapab ganny reveni pour ed kekfwa zot loan. Ok, nou pe get tou sa la. Ok, dan en fason konpreansiv. Selman nou bezwen annan limit. E nou pa pe fer en pwa, de mezir. Nou pe fer sa, ok, pour kapab annan kontrol lo sa ki pe arive lo zone endistriyel. Ok? E mon krwar sa i reponn ou kestyon. Sa bann restrict tender, sa mon krwar i dan Act POU, nou ava get ki sa i dir an profon, akoz mon pa tro ofe ek sa. Ok. Ok. Nou bezwen, wi, at the end of the day, si IEA pa an kontrol son bann later, ok, son bann zone endistriyel, what's the point? Sa i en nou manda, and we have to have control. Swa tou dimoun i a fer sa ki zot le, kot zot le, ok? E sa i defeat the purpose ki nou annan dan lease agreement, permitted use. Ok? E sanmenm sa mon ti'n dir en pe pli boner, mon dir, ler nou donn en permitted use, si en dimoun i demann en change of use or inclusion of use, nou pe gete pour fer sir ki i anliny ek swa sa zone, sa rezyon kot in ganny demarke pour tel aktivite, oubyen non. Si en support service ki, for example, en laboutik pour vann spare part, sa i support bann auto mechanic, bann machinery, bann keksoz koumsa. Sa osi nou bezwen konnen, e nou pa kapab fer li partou dan tou kwen. Selman nou annan en commercial zone, we cannot run away from that. Sa in fini etabli, nou pe zis regilariz li ek en zoning. E sa i form par dan tou sa bann proze ki mon dir nou pe bezwen fer, the road signage, the demarcation of industrial land. Sanmenm sa nou pe osi get nou bann TASO, tou keksoz. Mersi. Mon krwar mon'n reponn tou kestyon Onorab. Mersi, Mr Chair. Mersi, CEO. Onorab Gill. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, nou'n pran sa barber shop konman en legzanp, mon pa bezwen neseserman pe dwell lo la. Me pour mwan sa ki pli enportan ki tou, se ler nou pe koz lo bann pti e mwayen businesses ki nou le donn zot lespas dan Providence, sa ki pli enportan se nou angaz zot e nou fer zot vin bann partner avek nou. Fer zot konnen egzakteman ki lekspektasyon IEA avek zot. Ki biznes zot kapab mete, ki biznes zot pa kapab mete. Nou pa kapab zis les zot fer en building epi zot, zot ale zot al mobiliz nenport ki dimoun pou zot share lespas, pou zot annan nenport ki kalite aktivite dan sa lespas ki zot in gannyen. I pou ariv sa kalite dezord ki ou menm ou dir ou le evite annan, with respect Madam. Nou bezwen engage zot, donn zot lenformasyon. Kwa ki nou kapab fer, kwa ki nou pa kapab fer. E ankor enn fwa nou pe dir sa tendering Madanm nou bezwen get byen, annou eksklizivman met sa bann dimoun konman nou priyorite. Annou pa ouver tender pou okenn lezot businessman ankor dan Providence si nou le target bann pti e mwayen businessman ki anvi take off dan zot biznes, bann debitan. Sa ki enportan, pa open up the tender process. E letan nou pa'n open up, nou'n restrikte li, nou et fair, zis, annan en prosesis ki transparan, ki zot tou zot konnen pou dir zot pe ganny trete egalman lo en baz fairness. Pou ki nou pa tann ek nou, pa ek nou. E ki zot well versed dan tou sa bann process ki pe pase. Mersi bokou. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair. Ok, konsernan bann pti e mwayen antrepriz, ok, oubyen bann startups, ok, nou, nou pe esey, nou konpran ki bokou zot, zot napa ase mwayen pou fer keksoz lo zot menm. E mon krwar i annan bann lezot lazans osi ki kapab ed bann dimoun in like-minded antrepriz pou zwenn ek kanmarad, pou swa fer en partnership, en konpanni pou kapab kekfwa lans dan en tender pou ganny en bout later pou konstri sa ki zot bezwen. An menm tan ki IEA pe fer, IEA pe osi met an plas bann workshops, ok, ki nou kapab lwe ek sa bann dimoun. Parey nou annan New PIE, nou annan Leve Debrouye, ok, i annan kot Anse Boileau. Selman bann landrwa ki nou, nou pou fer, se bann keksoz ki pou ganny, ki functional, ok? Akoz i annan bann landrwa ki'n ganny konstri ki pa vreman functional, selman kwa fer i la e nou bezwen servi zot. So nou pe eseye akoz nou konpran bann restriksyon bann pti e mwayen antrepriz ki zot konsernan finansman pou kapab etabli zot. Selman mon konpran ou lide e pou fer bann clusters, bann pti antrepriz, mon krwar i en keksoz ki enportan oubyen en kooperativ kot zot vini, zot fer en demann lo en tender pou kapab fer en keksoz si zot napa ase finansman. Akoz dan sa tender process, en keksoz enportan i eski zot annan finansman pou devlop en bout later si an ka zot gannyen. E sa en keksoz ki enportan akoz sa komite ki pou gete, i pou bezwen gete, wi, akoz dan lepase later in ganny donnen e dimoun napa sa finansman. E sa menm sa kekfwa ti annan spekilasyon. Ok, i annan diferan rezon. Selman nou bezwen fer sir, ok? Eski zot annan sa mwayen? Si zot napa, la ou'n dir, mon krwar zot pe ekoute, selman i a bon ler nou pe fer en sensitization avan ki nou lans sa tender, ki zot kapab fer zot groupings, parey ou'n dir, ki en ase bon lide pou met zot larzan ansanm pou fer zot partnership oubyen whatever it is, pou kapab met en tender as a group pou en bout later pou devlop zot. Mon konpran sa byen e nou'n pran not kot IEA. Akoz nou la pou osi fasilit bann pti e mwayen antrepriz, pa zis bann gran antrepriz. Selman tou lendistri, pti pti oubyen gran, nou la pou kapab asiste e donn bann servis e fasilite neseser pou zot kapab agrandi e fer zot biznes soutenab. E sa i enportan. Mersi, Mr Chair. Mersi CEO. Vis Prezidan, ou le azout okenn keksoz? Mersi Mr Chairman. Mr Chairman, mon ti a kontan remersi tou dimoun ki'n partisip dan sa diskisyon avek bann propozisyon, bann sizesyon ki Gouvernman i kapab pran an konsiderasyon. I annan en kantite lide ki'n ganny flote, lenstriman finansyel, mon rapel Onorab Herminie in koz lo la, ranforsi lodit, Onorab Ramkalawan in koz lo la, focus sipor pou bann debitan, bann first time owners, Onorab Gill in pas lo la, met lord dan bann backlog e lalis ki nou pou fer, aret transfer, bann dimoun ki anpes dimoun transfer propriyete ki pa ankor devlope. E osi get fason ki mannyer nou kapab travay avek IEA pou devlop son kapasite finansyel pou li kapab raise larzan, tout an prepar li pou li vin otonomi. Nou'n dir larzan ki Gouvernman i kapab vote, bann lenstriman finansyel ki kapab pran, PPP, e osi lezot zefor ki Gouvernman pe fer pou kapab donn IEA sa loportinite pou li zwe sa rol enportan dan devlopman ekonomik. Mersi Mr Chairman. Mersi Vis Prezidan. Bon, nou'n ariv moman pou nou pran en desizyon, pou nou pran en vot lo Bidze pou Industrial Estates Authority, ki trouve lo paz 80 ziska paz 84, a en sonm 12 milyon 188 mil roupi. Mon ava demann ki form par de sa schedule, mon ava demann tou Manm ki an faver. Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mersi Mr Chair. 26 Manm in vot an faver e personn kont. Mersi. Mersi Madanm Clerk. Savedir Bidze pou Industrial Estate Authority, IEA pou lannen 2020 in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Bon, mon ti a kontan remersi Madanm Athanasius, PS Miss Angelique Antat, Deputy CEO Mr Barry Assari e HR ki'n zwenn nou en pti pe tar, Miss Cecile Fred. Mon ti a kontan remersi zot pou pas bomaten avek nou. Mon krwar it was worth it e in ganny en bon enteraksyon avek bann Manm. E byensir mon ti a kontan remersi Vis Prezidan PS Thesee avek son lekip osi. Nou pou pran break la e nou pou repran nou travay 2er apre midi kot nou pou pran Departman Lendistri avek Entrepreneurship. E mon zis anvi enform bann Manm ki sa extended IAC meeting pou pran plas dan Committee Room 3 avek bann zofisye Departman Foreign Affairs toudswit apre ki nou pran break la, ki nou adjourn la. Ok, so nou repran nou travay 2er apre midi.